L'univers, vaste, infini. Tout commence, tout finit. Depuis la nuit des temps, l'homme a voulu tirer leçon des erreurs du passé. Hélas, les siècles passent. Sagesse et raison sont bien loin d'être l'âme et le cœur des civilisations. Voici conter l'histoire que nous connaissons tous, celle des siècles passés, celle des siècles à venir. Et si comme d'un cycle infernal les erreurs ressurgissent toujours, il arrive parfois que l'on brise le cercle. C'est quoi ton nom? C'est bon, foutez-moi la terre. La Jen, tu supposes mon cul ici? Ouais, un peu, tu prends beaucoup de place. Bon, là, ça tranquille. Qu'est-ce qu'il a, lui? Toi, bouge pas. C'est une vie qui me fut prêtée par Dieu. Je la rendrai quand il faudra la rendre. Il me faudra une vie pour expier cette journée. Une vie qui me fut prêtée par vous. Une vie peut-être même n'y suffira pas. Dites-moi, Altesse, ce qui vous tourmente au point de ne pas vous réjouir de me revoir ici. Détrompe-toi, Aïcha. Je suis heureux comme jamais. Pourquoi cette mine soucieuse accrochée au visage, alors? Je n'ai pas craint ma faim, non. J'ai eu peur pour tes jours. Et cette peur m'a entraîné sur un terrain bourbeux. Que voulez-vous dire? J'ai tué 1000 guerriers pour sauver ces deux mains. Je croyais n'être fait que pour chanter des vers, et me voilà guerrier, aveuglé, sanguinaire. Il me faudra une vie pour expier cette journée. Une vie peut-être même n'y suffira pas. Écoutez mes amis, écoutez je vous prie. Je vais narrer l'histoire d'Aïcha et du poète. Qu'on me serve du vin et qu'on me prête l'oreille. Déjà j'entends au loin la tempête qui se lève. Le poète en son heure portait un grand bonheur. Ses hommes aimaient sa force, son courage, sa justice. Et son cœur tout entier vibrait à l'unisson du cœur de la plus belle de toute la nation. Aïcha, la divine, au regard flamboyant. Hélas, ce que l'on aime est souvent éphémère. Les génies ne goûtent pas aux plaisirs immortels. Le plus vil d'entre eux enleva la promise. Par envie ou par jeu, qu'importe, le forfait fut commis, et lança le poète dans le feu de la rage. Malheureux, inconscient, qui sans savoir pourquoi prit l'arme et le devant,
maudissant le sournois, promettant châtiment et 1000 malédictions pour toute la nation devenue ennemie. Les yeux brouillés de haine, la mâchoire serrée. Suivi par des milliers de justes, il lança sa fureur à prix d'abattu, n'écoutant que la plaie ouverte de son cœur, faisant taire le sage de son âme lettrée. En quelques heures à peine, la bataille finit. Le poète vainqueur pouvait crier sa joie. Son honneur était sauf. Sa belle lui revenait. Et debout sur le sable au milieu des cadavres, comme un goût de rassis envahissait sa gorge. Un goût âcre et puissant. Un goût noir de sang. Ses mains ne pourront plus se targuer de vanter les mérites de la fraternité. J'ai cédé la plume à l'épée si vite que j'en ai même oublié qui j'étais. Et si, à la violence, on préférait les arts,